Паддзахады сӕйраг финансон документмӕ ма азы кӕрон хаст ӕрцыд фӕстаг ивындзинӕдтӕ. Парламенты сессийы фыццаг фарста ӕркастӕуыд цы нысанӕн арӕзт цӕуынц ацы ивындзинӕдтӕ, уымӕ. Хӕбӕлаты Азӕ депутатон корпусы фӕнысан кодта, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕ иу кӕй фӕивдӕуыд Гуфта-Къуайсайы фӕндаджы арӕзтадӕй. Речь идет о том, что объект или мероприятие инвестиционной программы по софинансированию реального сектора, он переносится на 2020 год и, соответственно, заменяется объектом Уфта-Квайса третий этап, который начинает реализацию, начинается в этом году и будет завершен в следующем году. Кроме того, в рамках бюджетных ассигнований, соответственно, были внесены изменения, предлагается внесение изменений по предложениям главных распорядителей бюджетных средств. Кроме того, по итогам исполнения бюджета за 11 месяцев, фактическое исполнение, там, где фактические прогнозные показатели уже были достигнуты, мы поставили ровно тот уровень, который уже есть. Это то, что касается доходов. Это дало дополнительно 3 миллиона рублей, 3 миллиона 9 тысяч, если быть совершенно точно, которые как раз были распределены по тем направлениям, которые были необходимы. Бахӕсгӕ ивындзинӕдты хсӕн уӕлдай стырдӕр дискусситӕ сывзӕрын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыздӕхӕнӕн фӕнысангонд ивындзинӕдтӕ. Хӕбӕлаты Азӕ раныхасы фӕстӕ бынат уыд фарстытӕн дӕр. Сессийы куысты хайад иста Тотчиты Георги, уымӕ гӕсгӕ фылдӕр бӕрц фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта йӕхӕдӕг. Медицинон уагдӕтты медикаментозон ифтонгад парламентаритӕн уыд уӕлдай вазыгджын, фӕстаг рӕстӕджы бирӕ дзырдӕуы ууыл. Министры дзуаппытӕ иууыл рӕстдзинад кӕй нӕ райстой, уымӕ гӕсгӕ парламенты сӕрдар фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр фӕндон бахаста, цӕмӕй ӕрдзырдӕуа хицӕнӕй. Фылдӕр бӕрц хъӕлӕстӕй бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ист ӕрцыдысты. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд пенсион фонды бюджетмӕ 2019 азӕн дӕр. Бӕрӕг фӕфылдӕр пенсиисджыты нымӕц, цӕй фӕстиуӕгӕн пенситӕн снысангонд суммӕ не сфаг. Фӕцухгонд фӕрӕзты резерв ис пенсион фонды, фӕлӕ домдӕуы ивындзинӕдтӕ бахӕссын закъонмӕ. Ацы фарст алыварс дзургӕйӕ дӕр акцент ӕвӕрд ӕрцыд Ленингоры районы цӕрджыты пенсион ифтонгады фӕдыл. Что послужило поводом для вот, увеличения количества пенсионеров? Во-первых, выдача паспортов в Ленингорском районе. В Российской Федерации пенсионный возраст увеличился в этом году и не засчитывается стаж, если он меньше 10 лет до 1991 года. И прошу вот эти изменения утвердить, потому что у нас на сегодняшний день мы уже выплачиваем пенсии. У нас вчера уже пошла выплата и не достает вот эта сумма. Все социальные пенсии у нас в полном объеме выплачиваются. Для выплаты страховых пенсий не хватает вот этих 12 с лишним миллионов рублей. Предлагается выплатить разницу за счет резерва фонда, и у нас эти возможности есть. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарст паддзахады сӕргълӕууӕджы хъусдарды бын ӕмӕ йӕ фӕдыл цӕуы куыст. Нӕ республикӕйы инвалидты социалон хъахъхъӕнынады фӕдыл закъоны проектыл куыстӕуыд дӕргъвӕтин рӕстӕг. Йӕ фӕдыл уагъд ӕрцыд цалдӕр комитеты рабадт дӕр. Ныр хаст ӕрцыд депутатон корпус уынаффӕмӕ уӕрӕхӕй. Сам по себе, может быть, вызывается единственный вопрос. Это небольшое изменение, которое мы внесли в законопроект. Но был согласован это и с правительством, и с членами правительства, и со всеми заинтересованными лицами. Там в определенной статье указывалось, что 50% скидка предусмотрена инвалидам первой и второй группы. Инвалидов первой группы у нас 51 человек, инвалидов с детства у нас около 60 человек, а инвалидов второй группы около 1800 человек. Если мы возьмем на самом деле, а мы прекрасно понимаем, что такое инвалид первой группы, это практически человек, который полностью прикован к постели и не может самостоятельно себя обслуживать, а инвалид второй группы имеет право работать, можно сказать, и как бы сам себя содержать. И мы посчитали на комитете, что приравнивать на данный момент по льготам первую и вторую группу, если бы были возможности, если бы было заложено 200 миллионов, мы бы их, конечно же, приравняли. И, может быть, не приравняли, а какую-то градацию бы провели. Но сейчас просто приравнивать первую и вторую группу по 50% им скидки делать на коммунальные услуги, я не говорю про газ, просто коммунальные платежи. Делать это, в принципе, пока мы не можем. Поэтому мы предложили так, 100% сделаем, давайте, инвалидам первой группы, инвалидам с детства, и детям-инвалидам, и вторую группу пока что уберем, в принципе. Парламентон комитет цы уӕлӕмхас ивындзинӕдтӕ бахаста, уыдонӕн нӕ уыд хатдзӕг ӕххӕстгӕнӕг органӕй. Ацы фарсыл акцент сӕвӕрдта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Дӕргъвӕтин уынаффӕйы фӕстӕ уал закъоны проект нырма ист ӕрцыд фыццаг ӕрфарстӕй. Ахуырады фӕдыл закъоны проект дӕр хаст ӕрцыд парламентариты хъусдардмӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Уырыгаты Инал фӕнысан кодта сӕйраг ивындзинӕдты. Проект закона был разработан и представлен правительством Республики Южная Осетия. Законопроекту представлены соответствующие материалы. Официальный представитель от правительства РИО, министр образования и науки Гасина Наталья Константиновна. Предметом регулирования законопроекта является определение правомочности установления правительством РИО норм и порядка обеспечения одеждой, обувью и другими предметами детей, сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Урегулирование вопроса предоставления бесплатного проезда студентам, проживающим в сельской местности, а также приведение норм закона об образовании соответствующим юридическим техническим нормам. Иумиаг разыдзинад райстой бахӕсгӕ ивындзинад. Радов фарс генералон прокуратурӕйы куырдиат депутат Медойты Дзамболатӕй афтӕ депутатская неприкосновенность сисыны фӕдыл. Зӕгъгӕ, прокуратурӕ ӕрдыгӕй ӕвзӕры фарстытӕ ӕмӕ ома ма цӕуы закъонӕй хъахъхъӕд. Депутатон корпус не сразы сты прокуратурӕ ацы фӕндыл ӕмӕ сӕ позици бафидар кодтой иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй. Дарддӕр сфидаргонд ӕрцыдысты ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ се хсӕн Тедеты Тамерлан, Хъӕцмӕзты Гамлетмӕ Бахъаты Ӕхсар. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза фехъусын кодта, Паддзахадон Думӕ арӕзт кӕй ӕрцыд кусӕгон къорд ирон адӕмы геноцид банымайыны фӕдыл. Зӕгъгӕ, ӕнгӕс кусӕгон къорд саразын хъӕуы нӕ депутатты скондӕй дӕр. Бавдыстӕуыд кусӕгон къорд Гасситы Петр, Габатты Алан, Диакъонты Амиран, Гаглойты Малхаз, Гаглойты Алан ӕмӕ Уалыты Ибрагимы скондӕй. Бавдыстгонд кусӕгон къорды уӕнгтӕ райстой сӕ коллегӕты разыдзинад. Сессимӕ ист ӕрцыд куырдиат Паддзахадон Думӕмӕ Федералон Советмӕ Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ирон адӕмы хайадисты фӕдыл цы чиныг рацыд, уыцы фактты рӕстагдзинад сбӕрӕг кӕныны фӕдыл. Парламентон комитеты сӕрдар Диакъонты Амиран банысан кодта, чиныг ӕнӕхъӕнӕй кӕй у провокацион, мӕнг ӕмӕ дӕлдзиныггӕнӕг информацийы бындурыл уагъд. Сессимӕ ист ӕрцыд иу куырдиат, бацӕттӕ кодта сӕудӕджерады арӕзтад, транспорт, бастдзинад ӕмӕ ӕрдзон ресурсты фӕдыл парламентон комитет. Уый дӕр у Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ Федералон Советмӕ. Комитеты сӕрдар Ӕлборт Алан куыд банысан кодта, дзырд цӕуы не мбӕстӕгтӕ таможнӕ ӕлхъизгӕ рӕстӕгмӕ вузимӕ цы проблемӕтӕ ӕвзарынц, уый равзарыны фӕдыл. Сессийы кӕрон ӕркастӕуыд уӕлӕмхас фарстытӕм дӕр. Фыццаг рад уал мегафон лӕггӕдты гъӕд ӕмӕ сӕ тарифтӕ. Сӕудӕджерад арӕзта транспортмӕ бастдзинады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Ӕлборты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарс хауы сӕ комитеты компетенцимӕ ӕмӕ йӕ фӕдыл цӕуы ӕппынӕдзухон куыст. Гӕрӕстӕмӕй сын уыд фембӕлд мегафоны минӕвӕрттимӕ дӕр. Ног азы райдианы дӕр сӕ фӕнд у ӕрфӕрсын мегафоны йӕ тарифтӕ ӕмӕ йӕ архайды гъӕды фӕдыл. Сессийы ма ӕркастӕуыд ӕндӕр фарстытӕм дӕр. Кӕронбӕттӕны депутаттӕ къахылӕудӕй сӕмбӕлдысты паддзахадон гимны зӕлтыл ӕмӕ уыйадыл ӕвдӕм сывзӕрст парламенты сессийы дыккаг рабадт сӕххӕст кодта йӕ куыст. Ног азы хӕрзаудӕн акци «Фонтан желаний» ссис нӕ республикӕйы сывӕллӕтты бӕллицтӕ ӕххӕст кӕнынӕн аргъӕутты дунейау. Куыд зонӕм, хайад дзы исынц сывӕллӕтты хӕдзар, скъола-интернаттӕ, сидзӕр ӕмӕ низӕфхӕрд сывӕллӕттӕ. Митын Дада йӕ бон у ӕмӕ суа алкӕцы адӕймаг дӕр, ӕмӕ сыххӕст кӕна иу сывӕллоны бӕллиц. Ацы бонты парламенты сӕрдар Тадтаты Алан хайад райста ацы хӕрзаудӕн акцийы. Систа ӕртӕ нау ӕмӕ сӕ цы бӕллицтӕ разынд, уыдон фӕхӕццӕ кӕндзӕн Митын Дадамӕ. Ног аз ӕрбалӕудмӕ иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайӕм хистӕрӕй, кӕстӕрӕй. Ног аз цӕусы бӕрӕгбон у, кӕсы бӕрӕгбонмӕ адӕм бӕллынч ӕмӕ адӕм бӕттынч сӕ сӕрды ногдзинӕдтӕ, ног хабӕрттӕ, рӕсугъддӕр сӕ сӕр цӕмӕй дзӕбӕхдӕр ацӕуа. Ӕмӕ фӕндабон раарфӕ кӕнон гас Ирыстон адӕмӕн, сынӕвӕгас нӕ бырсӕвы, сынӕвӕгас алкӕуыл дӕр йӕ уды фӕндиаг сырсӕва. Ӕриамонд радтат алкӕмӕн дӕр Ирыстон адӕмӕн. Ног аз мӕнӕ ноджы уӕлдай фылдӕр фӕнды раарфӕ кӕнун нӕ сабитӕн, нӕ Ирыстоны сабитӕн, цӕмӕй нӕуӕгазмӕ, цӕмӕдӕриддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайон, ӕрмӕст мӕнӕ афтӕ подароктӕм нӕ, фӕлӕ сӕ сӕрды сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын чеудусын сӕххӕст кӕнуй, ӕмӕ сын сӕ хистӕртӕ цыдӕриддӕр раарфӕ кӕнын байдайон, чеудусы сӕххӕст кӕнуй. Ног азы хорзӕх уӕд иууылдӕр Ирыстон адӕм, ног хорздзинӕдтӕ уын ӕрхӕссӕд, фыццагдӕр нӕниздзинад, бинонты хъармдзинад, куысты размӕзыддзинад, мӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйыл иуыл иумӕ размӕ сыхӕсӕм, ӕмӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадмӕ сыскӕнӕм, иуыл иумӕ ӕмгомӕй ӕриамонд раттӕд Стыр Хуыцаумӕ Уастырджи. Ног азы хорзӕх! Ног азы хорзӕх! Новым годом! Гироскутер, тагъдцӕуӕг велосипед ӕмӕ телефон ӕввахс рӕстӕджы райсдзысты сӕ хицӕуттӕ. Тагъдцӕуӕг велосипед, телефон ӕмӕ хъарм курткӕ схауд ӕдасдзинадмӕ хъахъхъӕнад фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Бибылты Ацӕмӕзмӕ дӕр. Уый дӕр ныфс бавӕрдта Митын Дада кӕй сыххӕст кӕндзӕн сывӕллӕтты бӕллицтӕ. Конечно же, мы с удовольствием попросим Деда Мороза, чтобы исполнить желание всех наших детишек. Парламентаритӕ ныридӕгӕн бирӕтӕ райстой хайад ацы акцийы. Сывӕллоны зӕрдӕ барухс кӕнын ӕмӕ йын йӕ нӕуӕг аз срӕсугъд кӕнын арфӕйаг хъуыддаг у. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ ацы бӕллицты наутӕ иууылдӕр кӕй фӕхӕццӕ уыдзысты сӕ хицӕуттӕм лӕвӕртты хуызы. Парламенты депутат Иугонд Ирыстоны уӕнг Хъотайты Димитр дӕр ацы бонты барухс кодта Цъорбисы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕтӕ. Йӕхи фӕрӕзтӕй сын самал кодта ногазон лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын сӕ баласта бынатмӕ. Ракодта сын ногазон арфӕтӕ ӕмӕ сын загъта, кӕй сты сӕ ныййарджытӕн ӕмӕ ӕгас Ирыстонӕн стыр ныфсы хъӕбултӕ. Сывӕллӕттӕн уыд иу рӕстӕджы уагъд цыд ногазон мадзал ӕмӕ равдыстой стыр арӕхстдзинад ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Хочу поздравить всех с Новым годом. Спасибо большое за подарки, за такой оригинальный праздник. Мир и добро в каждую семью. С наступающим годом, крысы! Депутатӕн йе рхъуыдыйы тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта уагдоны гӕс Цхуырбаты Залинӕ. Стыр бузныг Тотайты Дмитрийӕн, кӕсы нын алаз дӕр. Аккаг хъусдард здахы иокадӕмы уыдон ӕрхастой нӕ стыр бузныг нӕ хицауадӕн, иууылдӕр президенты номӕй дӕр ма алкӕмӕн дӕр хъусдард кӕй здахут, афтӕ. Хъотайты Димитр ма ногазон лӕвӕрттӕ бакодта Мугут, Бехъмар ӕмӕ Хъорнисы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Уыдонӕн дӕр бынатмӕ баласта сӕ лӕвӕртты. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕдӕппӕт 85 ногазон лӕвар райстой ацы цыппар хъӕуы сывӕллӕттӕ. Ныййарджытӕ депутатӕй баззадысты стыр райгондӕй ӕмӕ йын йе рхъуыдыйы тыххӕй загътой бузныджы ныхӕстӕ. Нӕ горӕты скъола-интернаты фыццаг къласы хъомылгӕнинаг Хозиты Агуындӕ бӕллиц нӕ бахауд объективон аххосӕгтӕм гӕсгӕ фонтан Желание акцимӕ. Фӕлӕ йӕ бӕллиц нӕ баззад ӕнӕххӕстӕй. Парламенты коммунистон фракцийы уӕнгтӕ Уӕрӕгаты Инал ӕмӕ Гаглойты Малхазы хайадистӕй Агуындӕ сфӕлыстой рӕсугъд дарӕсы, уӕйуӕд чысыл чызгӕн йӕхи бӕллиц. Урс даргъ къаба ӕмӕ аив къахыдарӕсы рахызт сӕ размӕ. Радзырдта сын ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ сын загъта бузныг. Уӕрыккаты Инал арфӕ ныхӕстӕ загъта Агуындӕйӕн. Фыдӕй сидзӕр сывӕллон ныр йе мгӕртты хсӕн йӕхи нал хатдзӕн ныхкъуырд ӕмӕ ӕнкъардӕй. Агуындӕйӕн дӕр разынд йӕхи митын дада. Большое вам спасибо за внимание. Приходите всегда, мы вас рады встречать. Еще почаще будем заезжать. У меня еще просьба. У нас еще один мальчик есть, который очень хочет, он ходит на музыку, у него нет аккордеона. Воспитательница купила поддержание аккордеон ему. Ну, он хочет, чтобы учился дальше музыке. Если у вас будет возможность. Да, да, мы заедем, обсудим, переговорим Хорошо. на сессии. Хорошо. Еще раз с праздником вас всех. С праздником вас тоже. Всем здоровья, всем благополучия, всем мирного неба. Джабахтару.